Бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Короче, қазір біздер Алматыда жүрміз. Free Fire бізді тағы да шақырды, я дико? Я, бізді қонаққа шақырды Алматыға, біз Алматыдамыз. Еще дерзкий машина мен. Достар, қараңыздар, қандай машина алып алдық. Бұны біз арендаға алып алдық. Новый Kia, достар, екілі мұны кеттік. Сыртынан көрсетіп жіберемін қазір. Вообще топовый машина мен жүріп, бұндай новый машинаны бірінші рет айдап тұрмын. Вообще Kia-ны бірінші рет айдап тұрмын. О, қараңыздар, ебой, осындай машинамен жүріп, короче, арендаға алып алғанбыз. Қазір мынау біздің отеліміз, сол отельге тез-тез мына жерден паркур болып барамыз да, ездейімізді ұмытып кетіппіз, зарядкамызды, ше телефонды зарядтап жүруіміз керек. Ату өшіп қалады, блок сұрамаймыз. Қазір мен сіздерге өзіміздің отелімізді көрсетемін. Вот осындай отель, осындай жерде мынау шашылып жатыр. Өйткені бір рет уже ұйықтадық. Балкон вид вообще топовый. Болады де. Короче, юзбиген, міне. Мына юзбиді алуымыз керек. Міне деп қоямын, мына жақта екен, қайтпақшы. Вот, тек юзбиді алсамыз, все, жетеді. Кеттік қайтадан өзіміздің дәске киямызға барайық та. Аренда алған көлігіміздің арты осындай екен, номері осындай екен. Жалпы нормально, былай-былай түсіріп алайық. Новый машина қай жылғы екен білмеймін, по идее 21-20 жылғы Kia сияқты ғой. Ішіне кондер қосып диконай отыр. По полной программе кайфуша дейсің ғой. Салтын кондер осып қоламыз. Қазір мына жерге Apple CarPlay, MarPlay қосылу керек, соны қосатын боламыз. И валим радио. Апы бар екен ғой, радио қосып алмайды. Камера бар дейсің ғой. Apple CarPlay қосып алғанбыз. Камерасы бар машиналардың, маған айдаған удобно, өйткені камерамен айдап жүремін қалған. Достарым, мен почти бүкіл машинамды бар едім. Так, аваринка жағу керек екен. Ой, бұл ұмытып кетіппіз ғой. Все, короче, дыға саламыз, болды, кеттік. Короче, дико, аваринка өшіре салшы. Ол өйстіп түсіріп алайық та, көп айдай бермейміз ғой постоянно. Диконы айтыр мына жерде, көлігімізді тастап кеттік мына жақта. Дико, қалай Kia, осындай Kia алғысы келіп жатыр. Диконы мына жақта ұнап жатыр, осындай Kia алайық деп жатыр. Иә, маған ұнағанда, енді жаңа машинаның аты жаңа екен, бірақ кайфы деген онша көп емес. Бір 5 минуттан кейін жоқ болып кетеді. Сондай бәрібір басқа ескі көліктер сияқты топовый емес, маған сондай ұнайды екен. Сізді достар, Дукалар тұр. Дука және де Рома деген жігіттер. Вот, Дука. Сәлеметсіздер ма, достар? Так, Диконай мына жақта видео түсіріп жатыр. Қараңыздар, Дико күшті түсіріп жатыр. Камералар вообще таза емес екен, сүрту керек. Мен түсіріп жатыр екенсің ғой. Так, не болып жатыр мына жақта? Мен түсінбедім. Теннис па? Че за финт көрсетіп жатыр досы мияқта? Free Fire, бай! Доп таппай қалды. Мына жерге жазып сапты Free Fire деп қараңыздар. Осы бір теннис, бәрі осы бір тенниске қарап жатыр. Басқа қарайтын нәрсе жоқ әзірге. Дука талтайып отыр, астынан көрсетеміз ау деймін Дукан. Не деген жатысының, а? Кига, чиз патишка, түсіріп аламыз. Не істеп жатсың екеуі? Ахалап тұрып бәрін түсіндіріп жатсың ба? Осы жерде отыратын сияқты ғой. Жақсы. Бұл жерде финалда кім бірінші, екінші орын алатынын тапса, в общем, бір алмастан бұл комнатаның хаты. Free Fire мен атына. Берсе бізге де біреуінде. Өзің төлейсің ба? Сен анда кінесі шығарып береді. Сөйлемейтін блог түсіріп жүрмін, сөйлемейтін блог. Не жейміз? Осында бізде тамақтар дайындап қойыпты. Так, мына жерде бізде комментаторлар не комментировать етіп жатыр? Осы финал ма? Финал. Қазір бәрі осыны қарап, жаңағы ставка тікті ғой, сол жерден бәрін шешіп көретін болады. Короче, мен до конца түсінбедім, достар. Гигантский джангл болып жатыр мына жақта, қараңыздар. Дука, давай, кәні дука алайын деп жатыр. Че, кент? Давай, қуатпай алшы, ұрып ала ма? Дың. Да, баланс зор қасайды мынау, не болған соң. Апасяу. Алдың ба әйтеуір? Че, қиын болып жатыр ма? Иә, потно, жарко. Терлеп кеттің ба? Иә. Давай дайынбыз, Дука, экстремальный контент, давай. Мә, саған салама. Стығылады, все бітті. Ана, неге қой, вариант жоқ қой. Ойдағыдай болмады ма, ойлағандай? Не істейміз? Білмеймін, дұрыс қой қой хотя бы. Бізде жаңа технология Brio 4K Stream Edition деп аталады. Өздеріңізде көріп тұрғандай веб-камера.
Бұл веб-камераның бағасын қараңыздар. 119,990. Йоқ, қалымына. 120 мың теңгеге Диконай веб-камера сатып алды. Мен кемес бұл? Диконайдікі, достар, қараңыздар. Ди-дидің арнасында енді стримдардың качествосы топовый болады. Веб-камераның нақтырақ айтатын басы. Қазір қосып көретін боламыз. Әлі ашып та көрген жоқпыз, тексеріп те көрген жоқпыз, настрой тету керек қой бұны. Ал кеттік. Диконайды күтіп отырмын. Шығу керек қазір. Үйінен. Logitech. Хей, сәлем, достар, десеңдер, а? Осындай веб-камера бізде Logitech Brio деген. Ал мына Диконның ескі веб-камерасы Logitech 922 деп аталады. Міне, Brio-ның качествосы қараңыздар, достар. Качество топовый, а? Қазір ескісін көрсетем міне. Диконның ескі веб-камерасын ал. Онша разница байқалмай ма? Менің көзіме байқалады качествода, енді мынау Beeline деген жазудың өзі мынау новыйда әдемірек міне ақта. Шешу ширик қараңыздар, мынандай қылып жазылады ғой. Кең дала бүйтіпше, е-мое, широкоугольный жазады, ал мынау тек қана осылай жазылады. Качество вообще ұнаватыр маған. Осындай достар. Проблема! Маужан, проблема ма? Проблема. Біздің BMX-іміз сынып қалды, мен новый BMX-ім фрикостер деп миллиард рет айтушым ғой, мені достар, сол сынып айналып кетіп жатыр, өзімен өзі қазір жөндеп жатырық. Не, достар, осындай механизмдер, короче, қараңыздаршы, түсіне алмай жатырық, иә. YouTube-та көру керек. Байде, мынау зубтар кетпеу керек, и осы жақты қатты майламау керек па? Сондай. Осы ақ зат деп сайты же осы ақ па? Ну, по идее, жақсы болса, май көп болғаннан кейін ба? Сүртеміз ба? Полный сухой болып сүртіп тастап, жай майлап қоямыз ба бәрін? Жай-жай. Сүртеміз ау жер. Полный сухой болып сүртіп тастайық па? По идее, қаяқта азайтатын свободный ходты? Не болған тиспе қолы четко тұр. Олар солар ғой примерно. Давай, бернаут, түсіріп жатырық мына жақта. Машина келе жатыр, давай. Чат. Все, молодец! Нормально. Жақсы. Қалай, не дейсің? Покрышкасы ұсы қашан болады екенде. О, кнопка! Хей! Достар, мына кнопка ше пленкасынан әлі алынған жоқ, ішінен ұстап та көрген жоқ, ешім ұстап көрген жоқ, бұл осылайынан қиғасынан әлініп тұр, стиль. Елдердікі түзі өлініп тұрса, біздікі былайынан қиғасынан әлініп тұрады, вот. Күн әдемі батып бара жатыр, қараңыздар, достар. 5-ші этажға дейін жететін біздің талдарымыз ар жақта не отқан дым көре алмайсың да, баяғыда көрушек орман, ол орманда өмір сүретін жақсың қай бөлді. О, BMX, өкінішке орай бұл BMX, достар, жөнделмеді. Мен айналып кете береді педаль, қараңыздар, алдыға айнала береді әшінен әшін. Кейде жүреді, кейде жүрмейді, короче, алдыға айнала береді, қараңыздар, әшінен әшін. Жүру керек қой негізі айналмай. Бұл бұзылып қалды BMX менде, достар. Мына фрикостері кеткен, короче, жөнделмейді екен, ауыстыру керек. Сол себепті білмеймін енді, осылай айдап жүрім, осылай әзірге айдап жүрім, кейде жүріп кетеді, сол жүріп кеткен кезінде басып бір нәрсе істеймін, аяқпен итеріп жүре берем. Тағы да екі күміс кнопкамыз кухняда ілініп тұр. Динара Үмітбектікі, Нор Ченел, айтпақшы, маған лайв каналдың кнопкасын алу керек еді, олыны алмадым, мен заказ бермейдім, просто анайға жазу керек, менде 100 мыңға жеттім кнопкамды бер деп сол алу керек онда. Бүгін бізде осындай видео болып жатыр, достар, видео ұнаса, давайте лайк басып қояйық, арналарға тіркелейік, Нор Ченеліне де, Нор Лайфқа да, мен влогты телефонмен түсірем қосылайын, достар, камера қарылды. Эй, достар, мынау Джоннидің новый Dodge Challenger ғой, қалай ұнаватыр ма? Қараңыздар, топовый Dodge Challenger, а? Осыны бір комментарияға жазып кетті, бір подписчик осындай демон алсыншы Джонни деп. Соның айтқан орында осындай Dodge Challenger демон алдым. Қане, достар, қазір дрифтова кеп айдап көреміз. Қат жүріп бәлі, юма, жұртады. Шады, қараңыздар, йокалымынашын, газ пол. Улетай, опратро, я джапсамыза газ, достар. Опа, чашка хватит. На, все, болды. Салам алейкум. Валейкум ассалям. Салон көрсін ба? Ең дерскен ау, нелер тем ана. BMW күнде қараңыздар, фаралар вообще. Біз
взгляд ангельские глаза Дима от первого лица гораздо нам дайдорич. Тик-тик-тик-тик, на жерде не было ватер. Так, но не газы бзде дитин джитин митин арселер, но диконын түсірім деп алған тәтті бір компьютері, на жерде әр түрлі дәмдер шығады, нәскейдің дәмі шығады дейді ма, фу, кебірілер тәтті, кебірілер жаманнандай жеркенесін дейді, осыдан видео түсірім дейді, мен назақта бәрі жазылып тұр, қараңыздар, печ, бәрі дейді ма, білмеймін, мен дағып жазылып тұр, на жерде бізде ноутбук, көршінің ноутбугі бұны жөндеу керек, маған жөндеуге тастап кеткен болатын, бұзылып қапты, типа, ал мынау менің бұрынғы сатып алған ноутбугым қосылып тұрады, сегі да бұл мен бір нәрсе істеймін, анау мынау істеймін, бұл влогтағы видеолардың бәрін достар мен дейтін кейін салып жатырмын, ал бірінші көргілеріңіз келсе менің инстаграмыма тіркеліп қойыңыздар, ол жаққа дейтін мен барлығын бірінші салып отырамын ғой, яғни история қылып, тиктокты ашқан болатын жақында тиктокқа да тіркелсеңіздер болады, өзім сондай қызық-қызық контенттердің бәрін сол жақтан көре аласыздар. Содан кейін алдында Маулен мен Джамбо BMX-тарын бояпты, сондай контент бар, Маулен түсіріпті, қазір көрсетем. Не болды, айтшы, не болды, қалайсың? А? Не болғанда? Онша емес, қосылды бұшым. Нағып сіздің хромированный офигенный өбді чөмнаға бояп тастадыңыз. О, вообще ол свет ұнаған жоқ негізінде. Хром еді ғой, чистый, зевкава еді ғой, тап-таза. А че нағып жасы болып кеткен ол? Мына жағыма? Иә. Осында жасылға бояған ғой, одан кейін онша емес болып қалды ғой, одан кейін ақ қой бояған. Қанша бүгін магазинім бәрі жабы екен, кәрі табазын бәрін айналып шықтық бол. Біз ауыдық краска шешетін, лак, грунтовка, и екі краска. Әтеу ақша көп кетті, жамуын белігіле. Пакришка оға болатын еді, ол ақшаға. Қандай түске бояғанын түсірмепті, өйткені Маулен телефон зарядкі сөйтіп қапты, ода сегіде 5% зарядкімен жүреді Маулен деген. Өшім, историядан көрсете салайын, история, инстаграм историяларда бар етін соғын көрсете салам қазір. Never let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Фиолетовыйға бояп тастаған ғой, үшін бәрінгі қара түсті болды ғой, президент Томми менікі де қара, и Мауленің BMX де қара болып кеткен қазір достар, сондай жағдайлар болып жатыр, түсініксіз. Комментарий. Изи. Изи ма? Әрине. Сіз өзіңіз велосипедіңізге қорықтыңыз ба? Мен ба? Жоқ, қорықпай, мол деген профессионал. Жақта банкрот деген содан кейін достар, тағы да айта кетерліктей, жағдай қандай видео көргілеріңіз келеді, комментарияға жазыңыздар, бәрін оқып көретін боламын. BMX-тан көп контент түсірейін ба, соны да жазыңыздар. Мен дейтін скиллымды негіз BMX-тан біраз көтеріп алдым, трюктар үйрендім, мануал үйренген болатын. Өшін біраз нәрсе үйрендім, соның бәрін түсірейін ба сіздерге арнай, жазыңыздар комментарияға. Ал давайте достар, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар, сіздермен бірге болған мен Нұрмұхамед. Достар, лайк басып арнаға тіркелейік, давайте достар, пока-пока, до свидания.